lawm. Koj tseem muaj peev xwm los cheem kuv thiab los? Nej tsis muaj qhov muag los cas? Kav tsij muab nws ntiab tawm tam sim no, cab tawm mus. Nej cia li tsum tau, yog hais tias nej tseem muaj peev xwm ua li cas rau kuv tus poj niam thiab kuv yuav tsis tso nej tseg. Ha ha, koj tus ntsej muag pluag ntawm ko, koj ntsia zoo zoo ntawm no, ntawm no yog lub tuam txhab loj tshaj plaws thiab muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau lub nroog no. Yog li ntawd koj tseem muaj peev xwm los mus cheem kuv thiab no los? Koj tus niag ntsej muag pluag khaws khib nyiab ntawm ko, kuv yuav ua li cas los yeej tau nyob ntawm kuv xwb, koj yuav tawm mus los tsis tawm? Koj tus ntsej muag pluag ntawm ko muab xav los mas qias neeg dhau lawm. Hlob, yog hais tias koj tsis ntseeg ces coj mus kuaj, yog hais tias muaj nyiaj nyob hauv saib koj yuav hais li cas na. Yog hais tias koj coj mus kuaj tas lawm tsis muaj nyiaj koj mam li cem peb los tau. Tsum tau me ntxhais, tsis txhob cav lawv lawm os. Tam sim no koj tus me nyuam kav yaus ntawm ko hais tshaj npaum li ko lawm, kuv mam li muab rau phab lab ngas coj mus kuaj, yog hais tias tsis muaj saib nej hais li cas rau kuv na. Koj tus me neeg ntawm ko, koj yog ib tug neeg xa zaub mov dav dig xwb, tab sis koj tus me ntxhais tsis nyoo swb li. Zaum no koj yuav raug koj tus me ntxhais muab koj tsim txom kom tuag kiag. Ua li no kuv xav hais tias tsis tas yuav kuaj li lawm. Tej tus neeg txom nyem tag npaum li no yuav ua cas muaj npav? Tsis yog hais tias nws xav tau nyiaj es nws nqa tuaj dag peb xwb los? Nej cov ntawm ko nej xav paub hais tias neeg muaj nyiaj yog leej twg no los? Yog lawm, koj sim saib tus neeg ntawm no thiaj li yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj tshaj plaws nyob rau ntawm no, thiab muaj npav MP uas yog peb cov lub qhab uas muaj nyiaj tshaj plaws. Koj nkag siab lawm los? Tiag tiag lawm, rau hnub dhau los no kuv yeej pom koj tag lawm, kuv yeej xav txog koj tas li xwb, thiab kuv xav tias koj yeej yuav tsum yog kuv li xwb. Ntsej muag los qias neeg, koj tseem muaj plhus hais li ko rau kuv niam thiab los? Koj niag kav tom ko tsis paub dab tsi, txhob hais, koj xav tuag los? Tsum tau lawm, koj yuav ua li cas rau kuv tus me ntxhais? Cov neeg ntsej muag txom nyem ntawm ko, nej tsis paub hais tias kuv tus ntawm no yog leej twg no los? Yog lawm, koj tus ntsej muag txom nyem ko cia li thov txim kuv tus thawj coj tam sim no. Ntawm no yog kuv tus poj niam. Koj poj niam no los? Koj puas paub hais tias kuv tus ntawm no yog leej twg? Koj tsis paub hais tias tsam tis muaj teeb meem rau koj no los? Lawm phooj ywg, koj tsis paub hais tias kuv tus thawj coj yog ib tug tib neeg muaj nyiaj nplua nuj tshaj plaws nyob rau lub nroog no. Muaj nyiaj txog phav twb nyob rau hauv nws daim npav xwb hos. Koj muaj txog phav twb xwb, kuv txiv daim npav twb muaj txog lab twb lawm. Koj tus neeg ntsej muag pluag ntawm ko ntshe koj twb tsis paub txog hos. Koj txiv, ua li cas wb tus me ntxhais pheej hais tias hauv daim npav muaj nyiaj ntau no? Koj niam, kuv los yeej tsis paub li thiab, kuv tsis paub hais tias kuv txiv yuav muab nyiaj ntau npaum li cas rau kuv tus me ntxhais thiab. Me nyuam yaus dab tsi cas khav theeb ua luaj tsis tau pom nyiaj ntau los? Me nyuam kav yaus, ntsia ntawm no koj thiaj li pom nyiaj ntau na. Ntawm no yog daim npav VIP lag luam loj nyob rau tuam txhab no. Ua, yog tiag sav, yog leej twg muaj nyiaj txog phav lab thiaj li ua tau daim npav no, thiaj li koom tes nrog tau rau peb lub tuam txhab. Yog lawm kuv twb laus li no, tsis tau ua dua tej npav kim nyiaj zoo li no hos. Koj tus ntsej muag pluag ntawm ko yog hais tias tsis tau pom dua ntsia kom zoo zoo na. Thawj tswj, coj kuv daim npav no mus kuaj kom cov ntsej muag pluag ntawd paub tias kuv muaj nyiaj ntau npaum li cas. Yog lawm kuv mam li coj mus kuaj, ua tsaug ntau na. Thawj coj, koj daim npav VIP no. Tshuav nyiaj nyob rau hauv yog ib phav lab diam hos. Ua, ntau tiag tiag li os yom. Neb paub lawm los, ob niag ntsej muag pluag tsis tau pom nyiaj ntau dua ib zaug li, tib daim npav cuav xwb los tias muaj nyiaj. Neb pom lawm los, cov neeg muaj nyiaj yuav tsum muaj txog ib phav lab nyob rau daim npav VIP no. Yog li thawj coj, koj daim npav ntawm no tseem muaj nyiaj ntau heev nyob rau hauv, ua tsaug ntau na. Tag nrho nej peb tug neeg txom nyem ntawm ko, cov taub hau tib si twb piv tsis tau kuv tus thawj coj qhov nyiaj nyiaj me me no xwb. Me ntxhais, yog tias koj yuav tsum muab kuv hu txiv no, vim koj txiv yog ib tug neeg txom nyem xa khoom dua dig xwb. Koj txiv ntiab tawm cia kuv mam li los nrog koj niam neb nyob ntshe zoo dua. Yog lawm, koj twb txom nyem, koj nyuam qhuav muaj ib phav lab xwb, kuv txiv muaj ntau tshaj koj lawm. Niag nyuam kav yaus pluag thov khawv, koj yuav tsis paub cai li. Koj txiv muaj pov thawj qhov twg hais tias koj txiv muaj nyiaj ntau no? Kaw koj lub qhov ncauj ntawm ko, kuv yuav tawm tsaam koj saib saib tam sim no. Neeg pluag txom nyem zoo li koj kav tsij nyob twj ywm ntseg to xwb. Kuv xav hais tias ntshe zoo dua, koj xav pom los? Ha, tso kuv na has ntsej muag pluag. Tsum tau lawm, yog tias npaum li ko lawm kuv mam li coj daim npav mus kuav los tau kawg. Yog hais tias tsis muaj nyiaj koj kawg tuag xwb xwb li. Kuaj daim npav saib saib tam sim no saib. Ntsej muag ruam, kuv xav tsis txog hais tias koj yuav muab koj txoj kev npau suav tso rau ib tug me nyuam yaus dog dig li ntawd. Hais tias muaj nyiaj ntau thiab no los khwv tag koj sim neej ntshe twb tsis muaj ib phav lab. Nej twb kuaj tag lawm los tsis tau, saib puas muaj nyiaj nyob rau hauv. Ha, tsis txaus ntseeg kiag li, tsis txaus ntseeg kiag li hais tias yuav muaj nyiaj ntau nyob rau hauv. No nws yog tsis tau kiag li, nws yeej mus tsis tau, nws ntsej muag pluag ntawd yeej tsis muaj nyiaj txog npaum li no li. Yeej tsis txaus ntseeg kiag li, nyob rau daim npav no nws muaj lab lab yuam no xwb. Yog ib daim npav uas muaj nyiaj ntau tshaj plaws nyob rau lub teb chaws no los sav. Xav tsis txog hais tias tus me nyuam kav yaus ntawd yuav paub npaum li no. Koj tus ntsej muag pluag ntawm ko, zaum no koj yuav muab koj lub caj dab hlais rau peb sawv daws ntsia los koj daim npav yeej tsis muaj qhov nyiaj nyob rau hauv kiag li. Ib tug neeg xa zaub mov dog dig xwb twb tsis muaj nyiaj txaus nws noj, yuav ua cas muaj nyiaj nyob rau hauv daim npav? Thawj tswj hwm, nyob rau hauv daim npav ko yeej tsis muaj ib kis nyiaj ua tshuaj li puas yog? Kaw koj lub qhov ncauj tam sim no ntsej muag ruam. Koj vwm lawm no los tseem muaj peev xwm los ntaus kuv lub ntsej muag thiab. Thawj tswj hwm, koj twb yog tus mus kuaj nyob rau daim npav no muaj nyiaj tsis muaj koj ho los ntaus kuv. Nej cov ntawm ko kaw qhov ncauj kom tag, nej puas paub hais tias daim npav no yog ib daim npav muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau peb tuam txhab no? Hwj Chim, txhais tau lawm hais tias daim npav no yog koj txiv muab rau koj no los? Yog lawm kuv txiv muab rau kuv, nyob rau daim npav no muaj nyiaj tiag los? Hwj Chim, puas yog mas, tsis txhob dag li koj. Nyob rau daim npav no muaj nyiaj ntau heev li, koj yog peb tug lub qhab uas tseem ceeb heev li, kuv thov txim nawb. Peb yuav yuam kev rau koj ntau heev li lawm. Ua cas ho muaj nyiaj ntau luaj li koj txiv? Kuv kuj tsis paub thiab ua cas daim npav no ho muaj nyiaj kuv txiv. Twb hais rau koj lawm ne hais tias kuv yog muaj nyiaj ntau heev nyob rau daim npav no, cas koj tsis paub li? Ye, kuv txiv, zaum no ces koj yeej lawm lauj. Txhais tau hais tias nws tau daim npav ntawm no ces nws kuj yog tus tswv tuam txhab nyob rau hauv no puas yog? Yeej mus tsis tau kiag li, ib tug tub hluas xwb yuav cas tuav tau lub tuam txhab loj tag npaum li no. Kuv txiv twb yog tus tswv tuam txhab nyob rau hauv no, nej tsis paub kiag li los? Tej mus ntawm ko kuv tsis nkag siab, yeej yog koj dag lawm xwb tej teeb meem ntawm no na. Nyob zoo, xov tshuaj ntawm no yog ib txhij tshuaj kho tsev me nyuam poob qes, tsev me nyuam a xej na. Xws li hom poj niam ces qhuav qhuav dhuav dhuav txiv neej, tsis xav nrog txiv neej pw ua ke, thaum coj khaub ncaws liab mob plab muag mob duav, muaj ntshav nyeem ntshav tuag, thiab coj khaub ncaws ntsug ntsug hli yom, thiab koj tsev me nyuam poob qes qes tawm rau sab nraum no, khaub ncaws dawb loj loj ntub txog twg xoo pob liab vog txog ntawd thiab tsw ntxhiab tsw phem, tsev me nyuam poob qes qes nrog tsis tau txiv neej pw, nrog txiv neej pw mob mob plab muag mob duav, chaw mos qhuav qhuav. Txhij tshuaj ntawm no pab tau zoo heev na. Hais tias cov niam tsev lossis cov viv ncaus nej leej twg xav tau noog tau, kuv tseem muaj xa txhua lub sij hawm, txawm koj nyob deb nyob ze kuv twb yeej xa tau tag nrho na.